Mwanchu muligeli no motegeli nekenenga nigole ime yegetasini na mbemo Getembe Farm on 2.7 live na Getembe Television na mnigetasini Getembe Television na mbemo kimasoro nguruiga no murubulio cha sembe okurunga Kilimo hai njiguru kwa Geoffrey Onsarigo anaboyga se studio liskulia lero nigondinere omogeni gaiga se studio mu bisabo bolemi usumu wabisabu amangana yobolemi omoske Elijah omechi kurase sub county ya Nyamache bange babugete no akobera bunchali kulero Nyamache kutoka Murabulio koletu sole na Biovision Africa Trust kubwata na Biovision Foundation as studio karongo moleta omogeni ito as murabuli bole mibole ne faida. Karibu sana Elda Omechi. Soko nyaligania as studio na ndasiri tukolia lero. Oh yes. Kabisa. Karibu sana tabio mwanchi muligeli na ni mwasamalieta nkiyoko kora na alingi kwarule. Asamalieta amelde licho Omechi no molisinde na ende ni gonde omobisa wa agriculture asset department ya agriculture crops alias sub county ya Bobasi nigere sub county ya Bobasi headquarter Nyamache na ngo kora asset department ya crops na ndiko bwa mona Biovision Africa ni gonde resource person asinge njijo kwalete bibindi bya mono Mwancho muleli karibu sana uikaransuike na mange tukukwanera anamono ngakitokolenda ligesa nyuma tuage sire ndagera ngakimono tokulenda liga sana boygo kwene kibuna ngakitu alendre endagere ituage sire tenyara kobeko nyora chisumu na bono chirichi ko basindagera mangana maya sana tuko na post harvest management will focus on aflatoxin mangana iga yesumu ntindi sana abantu mayirekero muage sire ndagera gal na bono bituma bire nyumba abandi baguchikogesa byabwosa byagunda bono mobisano aligato teyo mangana yonsi asenchira yaimekegema kertu kwanira nyuma yiligesa Muske Elijah. Ntu chake na mangana kuru aflatoxin. Yaman. Ngaki aflatoxin ngeto kieke na alinga kiwa vecti amangana yibi yendagira elitoko ogesa. Byamana seri swali ya moralia. Ekero to andete kona kurigerelia obole mibole ne faida. Ekero to kwanire lita aflatoxin ne liege songo ekegusi ni gotota bangi sume gotoka asendagira asenge njiyo kogeso kobe. Wana butura tebe gekegera lita ndio turaye bekere kyara nigere esumo egotoka aseji bitume karo byaga suru bitali ndiri buja igonga aflatoxin na rizo na ki ekero kwa gasire ndagira yawo totebe ne bituma totebe no bori totebe ne chinjugu enjeria kwaye gesali tangani inaki kwaye renda naki kwaye turiti naki kwaye gacha bakebe condition yerengia etare to bobosu gochasere bobosu bona buri bogocha gwara to muchando to ganga aflatoxin igo bobosu obu na bututa gete korana kitura bolende elinde mbosa ali ndagira yaito asengenje yokolewa akero tukunye ukwanera amangana ya aflatoxin no sesumo mwancho muligeli na yego kubutuli swali nenenga ine ayekero kwagasire mbinu kichiga ogotumeka kugacha indagira yagili yateba ne sumo usekero kwagasire kwanya kora esumo asindagira kero kwagasire chibando chiago chinyende chiago echinchu na bintu biri byonse biri okogasa kwanya kora esumo kero ebobo suboli ekero bwachiringa kyuko burusiororo ntobe tugusangana yo mwancho muligeli no mategeli ya sina 0741 58388 asiri buli tuli nene ase emgoroba ya alero bono ine umuske Omechi enganeti tuligirili amangana kubwati ngaki tokokora na intu nki kireki ya soko gesabu ya na kulenda gichiga gichingia pona keronta gete turubogo cha seri swali elio karo twaligirili gore Yesu meli number 1 nige kurukunga it is a poisonous substance ekwende sumelia nigere yego egoita eyo nabego itamwanya abantu yaita ne chituko ekaro ya tokira sendagerelia takachirubya nande karo tokorigerelia etugeria kwende esumelia ekaro ya retire nigo tokonyoranga igekoba produced by a fungo nona tanga it is produced by fungo yokorange ekero kwabekiranirie endagereriamo totebenga yabeire etari kobe exposed gocha soborabu gosa se omugaserinde yome bona nige koba caused by fungo fungo yego cause death to human beings gose animals nigento kende ekwerende yabono igento keko yareta mono ni konyoranga neliberera liria bwatanamo kalia bwatana megeka litari kobe exposed tugere bona nigo babosu boli bakaronde kiek bogo charoro bona ebinte bina bikogera aflatoxin yakorogento kiek ya chicha se kurendeyo bona kero tokwira na swali lilikuwa boliria kabere ligotebanga inki nakyo
libulindi na buli mwanchu mulikiri badaye galinga ekerage sire ine nkonyorale sumu asindagara ayo nyakorobo bosu lakini aye naga ni tutabinga ombuya kiboko gasa chinga kichingia mbia mono ekero tokorereria obuya bwoko gesa chindagera chinga kichingia number 1 ekero tokogesa endagera yaito chibande ekero chiekire ngorigere tolege ntokoroka nga maturity chibande echi chiekire enga kichikogeswa ekero tokorereria nga chibande echi chiekire enga kichikogeswa ebinto mbiroro tokorigereria ase chinga kichiokogeswa number 1 amato yendagera eri niga gochenja ekere bandi chibande chiakongire amatako bayero yongana ekine ine sign ya mayo koringa chibande chiakongire nande ekero gosabore getuma kurigo soko Rusia nyakeri okonyora nga it has been hardened igego konga ya kongire ime bona kero ya kongire ya mana gwikira bona a last stage igekuo mengima karajo mirengima bona begutabuka eguse yonga ejina na jiji stage chio chibando gosendagera gokonga nekero ebintu ebi bitakoregetia sebando okojegesa mapema bono aflatoxin yeli na begoche esumeli na beko barro automatically ikonya buna bone ketumake bekerere yokonyora kire na mabere no kirusio kebeke kero kebegetense omari gekobosa gekorege ntuki gekostos fango igonga omotegeri ontegerete endagera kero ya kero tutage tukurusie endagera mugondo twafoidi chisumeji wika tutige endagera korege ntuki ekongere mugondo ekere endagera nande gokongera mugondo ebinto mbiro tuguchikoririnse nga efaida ya enereriye ehindete tukwana efaida ya ekere endagera ya kongera mugondo naronero igonga wika turigereria amatabe ere yero wika turigereria nyeke ya kongire kuruora amatomire pi kero yomire bono nari naye okogenda gore ntuki koyegesa kuru mugondo oyeretenka erinde oche koyetumika iko mwanchi muliringa ayo mwanchi mulino motegereri yani msikilizaji na mtazamaji ekinge nchungelinga tuigulenga endagero tajiga setia sejiga gichigia ne bwato bobe na ndile bwato buya bona bokora ibyo nsiko erago legaiga onyolenga niko morubuli koletwa sure na BioVision Africa Trust kubwata na BioVision Foundation asomorgo bobono no morubuli kurunga Kilimo hai aiga ase studio ekero tugukwanira tuira na samangana lisumu watabiringa esumu igetanche ile gocha egesendagira isumu ye muchando kiekoleta mbobe kiekoleta ni madhara yepi ase binadamu na wanyama yani mona seri swali elirigi yaiga ekero kwa bolinga muchando kirikoleta aflatoxin igotwatebanga nigire sumo na bego korage ntukieke na bego goitokwe ngoitere munenga kinere twegwete chindagera chia retatu korusiko yense tukamana kunga cha tora aflatoxin bagatebanga chitugutu chonsipi to kochiria ngombe nchikoje ekera ine sume goita na bego ita mwanya bantu na bego itetugo igonga umuchando mutanga ni pia aflatoxin ekoleta endagera kereta eta etomiri buja nige koreta ige gokosie sumo esumo ye karo gochi koyeria igogokwa kine gente gitangani oyerie kiaga na bora nyorenga teri kerengo kiriera agoite ndotonyanga kanikos liver cancer afro kuigwa ayonsi kurwa sekitasini na mbebisano bobole mi kurwa se sub county ya Nyamache Elijah Omech na hero gotoa mangana ya mayakigi magaiga ase studio na ketu bono chinda ebintu biribi korokia usema nyiribi koroki ndagere abere range kogesonere liye eligerege suchinga kichingia biamano aseri swali
Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Akonga yoma yekero yomire ebande yo bono gosendagere yakole ndugi yabere nyuma kenga ekero endagera ekero ogojikurusia nyake yaega timba yakonga yoma yekero yomire ebande yo bono gosendagere yakole ndugi yabere machua mi ngakyo tegera tabona morogoba amaichando kyo gwetera kare kwage sire 78 turanyora abantu babiri batatu gamugo tutegera abere ange kwogesonere liye eligerage suchinga kichingia ndiamano asiri swali ya kwa boriye na resera nyuma kenga ekero endagera ekero ogojikurusia nyake yaega timba yakonga yoma yekero yomire ebande yo bono gosendagere yakole ndugi yabere machua mi ngakyo tegera tabona morogoba amaichando kyo gwetera kare kwage sire 78 turanyora abantu babiri batatu gamugo tutegera bona morogoba asomoro buli bwo mi usikilimo Gabwa tu mwenye bonene kigma samangano bole mi naye kwa 9 tungu asamangana yo kwage sa enda naye kwa 9 tungu asamangana yo kwage sa enda oyoboli ningo membi yamono sana kurwara lya nyamatuoni nyamatuoni bogitama tengo kijamira nyamatuoni no manyete ko yuli boli yae na yuri kabisa atonya resimi elega 0741583878 ya Sufuri Liga 0741583878 yani 0741583878 ensema nasi kora chisumu twende ne maguli ya yungu mwabisi mbia mona se diswari twanyora litangani igo liyoko bongo igo liyoko bongorora to chiko chipu chiba liyoka ni oko chibongorora ochiane rato chiko chipu chiba liyoka ni oko chibongorora ochiane kere chiome jiji kobosa tiga chichi komenyaro elindo babosu boli twateba nemedudu elia kore ndukieke eli mugondo aya chigese mapema ekaro chia kongire imepa amabera alia kore ndukieke aelire ya kongire ne toma na bakonya ole bayone elia ere green amasakarare green lakini ya kore ndukieke ya kongire gonge egento kubwati no ogokonga kwe bande elia elinde obocha bolimbo chiko soime ekaro kwa gasire ndagereye ekaro ko yerusi in fact takiri kwagwa binto binde abande nkurusi bale bachingo ko bonateba abande basya bachiombe eline sumo teli sumongija mona ekero ko ye ligereria muna wona ekero bakogesa muna wona chindagere chitoko kuri chituka chingo ko chekwende te usually ni bakoro chindagere chire clean
bona chiria ekero chiabosire igo tubwente kuchisia tuchiros compost manyua echikusimekera mugondo tari endagera tari chombe tokwa tari chinkoko tokwa ekagera nigo yokore kwere bona engineeri egento geche giakonya ake nonye togendete gochiega nekero tukuomi kabisa ekero tuomiri kabisa wasire esumeri ngokere igegokea teri gosira pi igegokea igo niganiri ng'a ebando kiagundire chibando kichiabosire njiganiri chitume kase chinkoko gose chombe gose mwanya bantu ikere aflatoxin ekorete nere ime utatigere in little quantity igerenke bona ise koyeria kerere nyinge nabegoite chombe nabegoite chinkoko igo ng'a advice ngo batebi ng'a chibando chiagundire chigundete mono tiago chitumeka chisie ochitumeka gochirosio obuyo compost una litu atebete boira na mugondo oyo ndo borie gore yebichonde ebiko mugondo boli no urwaire bakonyore bituma mugondo eli wabe bichonde nge kwama boli no urwaire tari gento kende totenge kyare line bando etaraba igento kiri komwamati bane kiribona nane ngiri kuri ata osenone ngombe te kuri gento kiri nabika abantu kuiburu no urwaire bogo chase bando yonga bono kero kyo tari aflatoxin ire emano obonto mole boli bo mwamu bogo cyane bo ebichondo biri bimwamu ndi boli ndendire gaiga andeke iketunyo kwana mangana iga bono kwatusibire mangana mangisano mu bisa umuremi nkia bwenta gukora keragesire irigera rende ndagira yatesareka mbia mono umuremi ekeragesire ekiabwente gukora indagira yatesareka igiye kubwatiga number 1 goika agese chibando chiaye chinga kichitakeire chibande karo chiabere chiomire mugondo chirusio mapema to chitiga chimenye mugondo igonga chibando chigeswe ekero chiomire chiakongire egento kende avoid kogesa mapema chitaraba tiakogesa bitume birere tiakogesa chinchugu chindere ekegera tiakogesa chingende chindere ngotake gochigo chiomia elindo chigo chitume gojimotu nchiko konya goika chitwara aflatoxin igonga gesa chibando chaikere its maturity namba ibere ekera tokogesa totebona ki use the right materials for transporting them ebindo biri okobogoreri gochanga they must be clean chiguni chiri tokobogoreria gochanga osene chindo oseki monene chiguni tokobori usi chiguni chiri tiga chibe chingi ya chindabwe kara tokobori tiakoreta chiguni change chisimiti ojakobogori chibando gochanga tiakobogori koreta chiguni change ne kabuse ojakobogori chibando gochanga echibona wakosiri obo chabu asendagere tokuchiko tokuchikori igongana tumeke ebindo bire clean asokwa best ekara to achire gana ndi to atebera nga twabongoroi chibando chaito chianekere ase omugaso obukendu boteyo asiriberera ekero kwali bekire libera liri muna bono bwane kire litukuri tangane olete nyomba mambi ayo obeko koboko imokonyo libera liri litindi otigo tubwanekera amatukabera atatu obo bosu bwabeire igona ande anekera chibando chao consacativu baka chiome chitigale most content tote ba 13% 13 14 15 baka 16% no chibando chibwente kobere most yeyi oise kuomi mono na ande chigosaleka oise gotiga tubuomi mono na ande chigosaleka igonga percentage nero itakiri yo kuomi chibando most content yogotigara igonga ebintu na kwanire number 1 togese chibando chitara ikera gento kieke chiroborera kuri mugondo ganya ogese chibando chiakongire egento kende giakabere tumeka ebintu ebija asokobogorera chibando chiri nare karo wekirenga kwa bongorera chibando chiao chibeka ase ebintu bire ebija tia kwanikera chibando asumo changa isiko egento kina otokani abantu tia kwanikera chibando asumo changa isiko umuchanga oyo matena bakonyore ngoko ya akurire umuchanga soira asendagira ekero togo sichibandeji yokonyora tikinya kutubura tokoragira no morembe muna bona bande baroko gese obori kero kwa gese obori wamana kubusunyuntera isa so muchanga muchando ire no tubate chiro konyora ngobori bwachire chiro boramagenoka esingi yake poor management of post harvest handling engineer ba gese tendagereye nigire emcherembe igenge kero togo gese mechandi tokonyora tiakogesa chibando chao ochibeke isa samaraba ochisunyuntira samaraba tetakeiri boigo chisunyuntira ase gunierengiya rosiri tandiko ria ori manira buya sunyuntira chibando chao kuruororo nandi chiane kira sara aronge chitatuare contamination imechanga go sebintu biri bitaswaro bya mono mategere right. Asante sana entakana ne yanya kirali okuru manga goteba baligitubya akana rusana akora chisomo chirichia nyantrago murubuli omuyakima akendo chirobata arika agonte binga tebi mo bisoyini mo manyite sana mangana mayatebere yakobolinga gaki ine chindagra tukuli ekara kwa le aflatoxin ngo nobe moya nigogo ko kusoko moya
Asante sana. Hapa nitapangi sana akina Brian Masamba kina Jira Sokibo akina uyokurungana radio jatu akuruboge kemo na boigo efundi ya power ne baro juri tale galia bali bakoli kanga batuli bono morogoba bono ine methods of drying chinjira chukwo miendagira chingia Biamano method ingia mono tubate gusiga yukumwendagira ngwetera so mugaso umugaso nya saa twete nachoro in fact no akara twarosiri bituma byeto tokobisoka siko twabyarerioro twabikora nduke twabyanikiraro enjene nani tokwo michindaga nabo ko chomindo nyore to ayano muntu okolegasi turi gutokange kera na burachane kirisika bayibe nabo ko nyoranga norosetie room ya engiya utangete imburate gutugucyaroro bono sakirese ni embe yakoro nduki yabo yubona bo okwanikira nyumba orosetie bitanda byawo nyumba ase embego circulate buya na hobi kuoma na ende ekero obispreaded boronge kereke mokere a bitaibetiamo yonga ekero go spread inse yeshedi usabwa sorosedi uika obispread buya bitari ko bamo bikoba are obisberekanite kabisa elinde embeo ya etana na go etana na yonga emetonere yo tokogesa chindagere chito in fact tobwente kutry chindagere chito buya abane kutumeka bale system ne bintu binde lakini it's not a good method ekiara ekero tumeke system ne bintu binde nabo monto akoire chindagere chiri kwanyoranga ekero chiomire mono go etania kerengo chimbongi chikoli bwango nande chikusalika bwango byamana omwanchi muligereri no mwategereri jirekana 50 cyabutugire nsemo yabona morogoba kolingana chiso jono Africa ya mucha murubulira sembe kurunga kilimo hai kilimo hai no muromeri bubole mi bole ne faida bole moyo na gekoro mo bisaile jo mechi agusakana intuga kigema asukutubanya mangana mansoma ya kigema ajuara tokonye igoro bole mi boiga na nyoranga no murubulira koletwa kwa isani usiri bakali nene na BioVision African Trust kwa Africa Trust kubata na BioVision Foundation morogoba ya bono ine mi effect ke bito mbobe kubo iga afrotoxin ne koleta se mwanya baduneme ase minyama byamano ekero tukuriria obobe bokoretwa na mangana afrotoxins naende na kiomuremi atariko gufaitika gusatariko konyaka kurwaroro gotokonyoranga ekero afrotoxin ya beira sendagra number 1 nige egosarie chiro yendagereria kwarosiri ekere ndagera yabosire kero ko yiri chiro tiri gutwara chiro muntu takugura na bako yiri ko rendo gigo factory market yo number 1 kintu kindi tokonyoranga ntwa kwananga nkoretera marwira simwanya abantu nikintu kindi tokonyoranga afrotoxin yeye it lowers the price of the commodity ngokeyere ligori ikintu kilikwari ko chikonia nikintu kindi tugote twanyora afrotoxin ye kero ya chiraso obugima bwawo go sase ndagere ya kwayeretire ingabono it causes it losses it ego keya quality yegento kurwarona mangana nutritional value egento toranga nutritional value na tebenga ebinto biribira asichibando go sase chinyeke chiribiko tokonya igo bigosalika buna bono tora tebe for example kwagoriro boli bwatamagena kakino boli go gwejo imbere go gosibali mukabirutige uchabo na number 2 equality egento kilibono egento kilikwara korosi ndagera kwara korosi bwenjo you don't enjoy it yonga it lowers the quality ndagera wika egento kende it causes fungal infection in afrotoxin inkoretere ekero obegetaria omochando ri fungal infection igo ko basendagereria fungal infection nere twatebe kurwa afrotoxin wane go cause death igon to basiku sigiri amatengo nyoro legalinka konyara gusiro mungina asinchu inchalira semechi ebituma byabosire kabisa gali byabire nkuyigwa bagusiba kurwa machoni byabosire kabisa bono konyara mungina kwabusa kabisa ukiyarura usigiki oiretinga teta keiri endagereria sigikiri yamana kuirutinga akara gocho oyeruga ekero ko beka munu obukima buri gonya bururose yene sumutokoli nesume ibona litwateba ekerere nyinge na liego kosi let immediately lakini asinge nchoko nyoranga teli nyinge teli igoro igego tebanga idisesirokira ekero wono liwa sigikiri ngotigarere ime ekero oriyo metienyi tato mwako yomo omo chando bweliva ochakire cancer ya chago develop ngora omo oriyo 2 to 3 years kwanero monto wakure
gonga it causes fungal infection asichibando Wachamulia lindo chenga chikokana kigima antach kwa mwa bisali bagali omwali kigima gaiga anse studio ngatiko kwa libaganga nubati buli limo gose otu akiro kwa ali mangara kuigura mansu nchira igure mangara yokulende ndagara biya buno mwa bisabu uleme omoskela ijo mechi atubajiri gaiga studio Kisii, Bono na